Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ареспублика аҵакыра адгьыл аҟны изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара иаҿагыланы ақәԥара аус даара ахылаԥшра анаҭоит. Ҳтәылауаа ирҭахуп, зхы иақәиҭу азин леишәа ахьышьақәгылоу агәабзиара аҭышәынтәала ауаажәларратә еилазаараҿы анхара, ирҭахуп абра Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш аргылара, ахәыҷқәа рааӡара. Аха иахьатәи аамҭазы ауаажәларра ргәабзиареи насгьы ауаажәларратә цәаҩашәа ирҿагыло ахәымгароуп арҩашьыгатә маҭәашьарқәа. Имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратәи аусҭҵааратә аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ауаа зшьуа ахәшә зҭиуаз рахьтә даҽаӡәгьы даангылоуп. Гагра араионтә ӡбарҭаҟны аӡбаҩ Инал Кәыҵниа ихантәаҩрала имҩаԥысыз иаарту аусбаратә еилатәараҿы иахәаԥшын Ҵкәуа Алмас Ахра-иԥа иганахьала ихацыркыз ашьаус, уи аан иара иҿы иқәшаҳаҭхахьеит ҩынтә изакәанымкәа гәыԥҩык ауааи иареи хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа аҭира хықәкыс иҟаҵаны раахәара, рылагаҩагара, рымазаара иазырхаз ацәгьоура дшалахәыз азы. Ашьаус аматериалқәа инақәыршәаны, Алмас Ҵкәуа изакәанымкәа иааихәеит ҩеилаҳәарак арҩашьыгатә маҭәашьар метадон, урҭ рыхәҭак ихаҭа идикылеит, иаанхаз Гагра ақалақь аҟны иалаирҵәеит. Уи анаҩс иара убри асхемала, даҽазныкгьы аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар згәылаԥсаз хеилаҳәарак ааихәеит, урҭгьы маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ззырҳәо ахархәарала иалаирҵәеит. Иара ихаҭагьы урҭ ашьҭаҵарҭақәа рхархәаралоуп аҭиразы ишааихәаз хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә метадон. Анаҩс иҵәахны иман Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа илыргаанӡа. Атәылауаҩ Ҵкәуа ицәгьоура зырҵабыргуа ашьақәырӷәӷәагатә база аоперативтә ԥшааратә усура ашаҳаҭцәа рҿахәқәа, аекспертцәа реилыркаарақәа, амаҭәарқәеи адокументқәеи ргәаҭара, апкаанҵақәа, насгьы амаҭәартә шьақәырӷәӷәагақәа зҵазкуа аӡбарҭа иадигалеит аҳәынҭқарратә харатәҵаҩ, Аԥсны апрокуратура хада аӡбарҭа аусбарҭа апрокурор аиустициа абжьгаҩ Инар Ҭаркьыл. Ацәгьаҩ идҵо ахара зырԥсыҽуа иқәны иҟоуп зықәра намӡац ахшара хҩык дахьрабу. Иааизакны атәылауаҩ Ҵкәуа 17 шықәса иӷәӷәоу арежим ахьыҟоу ариашаратә колониа аҟны ҭакрыла ахгара иқәҵоуп, иара убасгьы миллионки бжаки ахараԥса иршәахоит. Алмас Ҵкәуа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ицәгьоура дақәкны дааныркылеит Гагра араион иаҵанакуа Абнацәаҳәа аҟны, Ԥсоуи Егреи еимаздо ареспублика амҩаду хада инацәыхарамкәа. Ҩымз инарзынаԥшуа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аусбарҭа аусзуҩцәа ари ашьаус азы аусеилыргара мҩаԥыргон. Иара убасгьы аӡбарҭа ақәҵарала атәылауаҩ Ҵкәуа имхыз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьҭоу арҩашьыгатә маҭәашьар азыӡба азакәантә шьаҭа ианаиоулак амышьҭахь иқәыргоит. Ахатә малҳаразы ауаа аԥсра рзаазго реиԥш иҟоу акатегориа иаҵанакуа ацәгьоуцәа рзын иҟам амилаҭгьы, ақәрагьы, ауаҩрагьы.